Үтүө күнүнэн бүгүн биһиги Кыайыы 80 сылыгар аналлаах тэрээһин чэрчитинэн сэрии сылын оҕотугар Захарова Софья Петровнаҕа кэллибит. Үтүө күнүнэн Софья Петровна, кылгастык бэйэҕит тускунан кэпсиэххит дуо? Захарова Софья Петровна диэммин. Чыамайка олохтооҕобун, Хастаахха төрөөбүтүм. 1937 сыллаахха. Бэһис оҕоннон. Ийэм аата Киприянова Мария Егоровна диэн, аҕам аата буолла Киприянов Петр Николаевич диэн. Өрүүмэ айаҥҥа сылдьарын сөбүлүүр оҕонньор этэ, бара-кэлэ турар этэ. Биһи ийэбитигэр Кларалыын иккиэн эрэ хааламмыт, ынах ыыр кэмигэр хотоҥҥо бастаммыт тамыйах этэрэр этибит, тамыйахтарын хомуйан аҕалар этибит. Уонна саас Саат буолла, Ньукуолда таҥарата буолла да, ынаҕы таһырдьа хоннорор идэлээхтэр этэ. Онно ынах хомуйса Татьяна Николаевна диэн чүөчэни кытта барсар буоларым. Барыс диэн ол кыыс бэйэтэ доҕор гынаары илдьэр буолара. Оннук илдьэр этибит. Оҕо сааскыт хайдах ааспытай? Оҕо сааһым оттон ыарыһах буоламмын соччо үчүгэйдик ааспатаҕа. Оскуолаҕа хойутаан киирбитим. Инньэ гынаммын Пиэрибэй нулабыайы кытта иккиһи бүтэрэн иһэн оскуолаттан ууратан бүппүттэрэ. Үөһэттэн дьаһал кэллэ, онон түөрт оҕо туоруубут диэбиттэрэ. Ону уурайдахпыт дии. Аҕам кэлэн үөрэтин дии сылдьыбыт этэ. Ону буоллаҕына ол сокуону кэппэппит диэбиттэр этэ. Онтон мин миигин ыланнар эбэҕэ бороон көрдөрүүтүгэр илдьэ барбыттара. 24 бороону бараммын онно көрөн кыстаабытым. Онтон сааһын оттукпун бостуукка биэрэн баран кэлэммин ийэбэр көмөлөһөн таах ынах ыаспыта тамыйах аҕалтаан ииннээн оннук үлэлэһэ сылдьыбытым. Олох сирэйдээх бэйэм эппиэтинэстээх үлэм суох этэ. Өрүү ийэбэр көмөлөһөн сылдьыбытым. Эһиги дьиэ кэргэҥҥититтэн ким сэриигэ сырыппытай? Левшей Петрович барбыта төрдү икки сыллаахха нэһилиэгэр үлэлии сылдьар. Убайыҥ сэриигэ сылдьыбытын туһунан тугу билэҕиний? Убайым сэриигэ коммерческий чааска Москва аттыгар сэрии сэбин хомуйарга үлэлээ сылдьыбыт эбит. Онно барыта эрэһииҥкэ таҥастаах сылдьаллар үһү. Уонна Ол аата противогаз кэтэллэрэ буолуо дии, химическэй противогаз эмиэ кэтэллэр үһү. Онтуктарын ыллахтарына тырабыыс буолаллар үһү. Онон өрүөрдүк таннан бара сылдьаллар үһү. Ону биһиэхэ кэпсээбэт этэ. Улахан дьоннорго аҕатыгар иҥин этэрэ буолуо. Биһи олохтоох сэрии туһунан тугу эмэ хаҥалбытын истибэт этибит. Сэрии сылын кэнниттэн тугу үлэлээбиккиний? Бороон көрбүтүм бастаан, онтон тиҥэһэ бургунастары ытаммын дайааркаттан сылдьыбытым. Таастаахха олорбуппут, онтон бу бөһүөлэги үс, үс холкуоһу холбооннор бөһүөлэккэ көһөн кэлэммит, мантан Кыччыы Бүтэйгэ киирэн хотон Кыччыы Бүтэйгэ хотон туппуттарыгар онно үлэлээн сылдьыбытым. Оннуттан Хахаров Афанасий Николаевич диэни кэргэн тахаммын уон оҕолонон оҕолор ытта этэҥҥэ улаатан, дьон буолан билигин аан дойдунан тарҕанан үлэлии-хамныы сылдьаллар. Олох олорбуппун сирбэппин, отто олоҕу олордум диэн толкуйдуу сылдьабын. Барыта этэҥҥэ олорор курдукпут. Эдэр дьоҥҥо тугу сүбэлиэҥ этэй? Эдэр дьоннор, үлэлиир дьоннор үчүгэйдик үлэлээннэр ааттарын-суолларын түһэн биэрбэтиннэр диэн баҕа санаалаахпын. Оскуола оҕолоро үчүгэйдик үөрэнэннэр дойдуларын аатын сүтэрбэтиннэр, Чыамайканы өрүү сайыннара үксэтэ элбэтэ турдуннар диэн баҕалаах санаалаахпын. Уонна эйэлээхтик олоруохха наада, эйэ буоллун диэммин сэриини тохтотоллоругар диэн баҕара санаабын этэбин. Софья Петровна биһиэхэ бириэмэ булан уруккуну ахтан-санаан ылбыккытыгар ис сүрэхтэн махтанабыт уонна кэлэн иһэр Кыайыы 80 сылынан эһигини итиистинник эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт эһиэхэ доруобуйаны, бары кэрэни уонна үтүөнү. Баһыыбалар.